Bagni kaisa kothmano tuye ang belai khano mawana kha belai khano obno tuye mawan sukha je kuku buino kaito no poito khlaine ro soi da asake khaksang ma bai kuplong belai khano wana masinsa ang okotmano kaham ke wan sugui naimani yaglo ang mahangka asukda kesang tai koine ne belai khano wana masinsa takro bukro norok saimano je Acts chapter 8 eba samung bisapni chapter ato thanga hinke o jaga wo verse 54 ni siming 60 zora pori nai ka hangai Stephen holong khitari buthar jakmani kothmano changa jago nugimano takro bukro bo thuyani sikang sukno hanon hurka kaitoni pholaka thar kobol phaimani bisingti tai sukno hawo Kristo no kaitoni yagra bukhago asukjak nukha tai obono tuye bo bororok no sapru bororok ni thaniwo okok no poito khlaijak nai eba poito sanani obo asuk sombhob liya aboni bagai bororok bini kokno khanawi taibo joli jaka taibo palkhe bono holong khitar kha aboni yagulo bo theinani digi thuitoi engui tongkha ajorawo bo bini kok samani no jeng khanawi obo belai khana wana jaknai takro bukro bo bororok ni thaniwo yoknani bagai bo subasu sanliya ano phiok sidi ano khairok sidi ne bo bororok ni thani subasu sanliya bo o jaga ni yoknani bagai bo kharnani bagai kapraliya phiaba bo bini sakno sabuni thani yapari saidema bo bini pholano sabuni thani yapar gebo hai ni saga bugra Kristo ani pholano yasak jati ne bo bini pholano yaparka takro bukro chugunyati asuk borok kebangma bo boroni thani wo request thaiman kamu koi man kamu nakar sani man kamu borok no sakamu ano subadi ni help san kamu tai waisa ano chance di ni san kamu phiaba bo sanliya bo Kristo ni thani se bini pholan ya parsiu oboni yagulo bo Kristo ni thani wo tamu ni surika tamu ni saka je bororok bono holong khitari tongnai je bororok bini langmano sasunani bagai bono dongso khlainani bagai bono nosto khlainani bagai bono osungsani sokomroi rohnani bagai bono butharnani bagai kaphrawoi tongnai bororok ni bagai botam saga saidima o bugra nung borok ni sayano tarom jati borok no nakar jadi borok mungsa sia hane se sajo bayani on bagai takro nini ani thani omohai shokti omohai phan to ni thani rang puse ni phan tong mano knowledge ni phan tong mano ni thani potre pot power tong mano but Stephen ni high power ni thani to tong je pororong no nono buthana nai ni suda je nakari manai takro bukro ni ani thani wo omo hai hamsak mu omo hai khairok mu omo hai nakar mu to de tong kuku bunyo obo kai to no poito khlai tong nai soi no nijini langmano kaitoni thani ya phalsak bororok simingsi obo haike je bororok saya khlai tong nini bagai kena ari engui basawoi nono pura sokmori panya nai tong a bororok no suda nakri manani a bororok no suda khairogui manani omo hai phan omo hai shokti omo hai power kaito no poito khlai nei bororok ni thani simingsi tong takro wa suinai nini ani thani aboto de tong tini sing khoroksa tai khoroksa borok kok bang laika wala laika kutu laika saboni selai sabo bisi keplai ni man saboni selai sabo bisi phan punukman omo haike sei sini borok hangkai sai tok layo kapra layo mane sakni saya no punugi rizak phono nijini saya bosina hana sinaya sini borok sing borok ni bisingo omo hai attitude omo hai tomong nuksaku asakeno guat asakno sakno kotor phan ganang sinai nuknai ekdom musahai ma tongjo phiwa Stephen no nai je borok bono holong khitari buthana nai tongkha borok no suda se bo nakare ri mono borok ni bagai suda se bo Kristo ni thani suri sani manu kai bomo hai borok khana phwan sugi nai di honi bagai no kai to no poito khlai borok si je borok bini pholano Kristo ni thani ya pharsa o bororok se asake khak kosom ma bai khak kesang bai ke bororok no nakari ma wat suguni di takro bukro kebang maseng saknai tongo jago hai panang narok no parat te sakai saut kan hambai kai tor sugno khairok tu